Buenas noches, un día más les saludamos desde la terraza de Baluarte, desde donde les vamos a ofrecer en directo la quinta colección de fuegos artificiales de estos Sanfermines de 2019. Hoy le toca el turno a una de las tres mujeres que participan en este concurso. Llega desde Italia, concretamente desde Melara, y se llama Cinzia Parente. Ella es la diseñadora de una colección que se presenta bajo el título de Magia de Fuego. Cinzia pertenece a una saga familiar que desde hace años ha estado muy vinculada al mundo de la pirotecnia. De hecho, sus antepasados ya hicieron brillar los primeros fuegos artificiales hace más de un siglo. Desde entonces, bajo ese mismo apellido, Parente, han surgido varias empresas en Italia. Cinzia pertenece a Parente Events, una empresa joven. De hecho, se ha creado este mismo año. Aunque dispone de su propia empresa, Cinzia llega a Pamplona con material suministrado por Parente Fireworks, una pirotecnia que pertenece a sus primos. Cinzia asegura que sus espectáculos se caracterizan por su gran impacto visual, combinando creatividad, precisión y pasión. Veremos a ver si lo consigue también esta noche, en la que se estrena en el cielo de Pamplona. Les dejamos ya con Magia de Fuego de la diseñadora italiana Cinzia Parente.